Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita akan tambah lagi pengetahuan kita tentang nama-nama Allah. Dalam usaha kita untuk mengenal Allah dengan lebih mendalam, dengan lebih meluas, dengan harapan moga-moga dengan semakin banyak kita mengetahui dan memahami serta meyakini nama-nama Allah, Al-Asma'ul Husna, ia akan dapat membentuk pribadi dan jati diri setiap kita. Itu sebabnya setiap kita mempelajari nama-nama Allah, pada penghujungnya kita tetap akan bawa bahagian kesan-kesan mengetahui nama Allah berkenaan. Mesti ada kesan. Baik. Nama Allah pada pagi ini yang kita akan bahas adalah Al-Wadud. Ada sebahagian umat Islam Nusantara sudah terbiasa dengan nama ini, dan tidak mustahil ada juga sebahagian yang tak biasa dengan nama ini, Al-Wadud. Rupanya nama Allah Al-Wadud ini yang membawa makna yang maha pengasih. Dia akan memberi kesan supaya kita, sesama kita, orang-orang beriman, saling kasih mengasihi, saling sayang menyayangi. Itu di antara kesannya bila kita faham makna Al-Wadud. Cuma keberkesanan tersebut barulah mantap bila kita terlebih dahulu faham apa makna nama Allah Al-Wadud. Ia ada kaitannya. Kefahaman sangat mustahak. Kepahaman dalam Islam sangat mustahak. Lebih-lebih lagi kefahaman terhadap agama, selok-belok agama. Sehingga kata Sayyidina Ali, tidak ada manfaat sesuatu ibadat andai kata ibadat tersebut tidak difahami. La ibadata bila tafaqquhin.
Tidak ada guna ibadat tanpa kefahaman. Mengapa kita salat, mengapa kita puasa, mengapa kita zakat, mengapa kita umrah, mengapa kita haji. Kefahaman sangat mustahak. Sesuai dengan hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Siapa yang Allah menginginkan agar dia mendapat kebaikan atau jadi orang baik, niscaya Allah dorong dia supaya mendalami selok-belok agama. Yufaqihu fid din. Allah dorong dia agar mendalami selok-belok agama. Itu sebabnya doa yang Nabi tidak pernah lupa ketika tahnik belah mulut baby. Allahumma faqihhu fid din. Ya Allah, berilah baby ini kefahaman yang mendalam terhadap agama. Itu sebabnya mengapa majlis kita namakan majlis tafaqquh fid din. Majlis memahami agama. Dan agama tidak mungkin dapat difahami dengan betul tanpa merujuk kalamullah dan kalamur Rasul. Semua kita tahu perkara ini Ustaz selalu ulang-ulang. Hanya dengan dua pedoman itu saja besar kemungkinan kita tidak akan sesat selama-lamanya. Begitu jaminan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita berbalik kepada Al-Wadud. Al-Wadud ini, mengetahui Al-Wadud termasuk ilmu tentang apa Pak Ustaz? Ustaz tambah sedikit. Perkara yang paling utama yang perlu dan wajib dimiliki oleh setiap mukmin, mukminat adalah iman. Yang dipanggil juga dengan ilmu akidah. Dan kata ulama akidah, keimanan seseorang tidak akan sempurna bila tidak ada tiga ilmu, tiga knowledge. Apa tiga knowledge itu Pak Ustaz? Ma'rifatullah, kenal Allah. Ma'rifatun Nabi, kenal Nabi. Dan yang ketiga, ma'rifatud dinil Islami, mengenal selok-belok agama Islam. Nah, bila kita belajar Al-Wadud, bermakna kita ingin mengenal Allah. Menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, cara mengenal Allah ada dua. Melalui Al-Asma'ul Husna, ini bukunya. Setebal 900 muka surat, hampir 1000 muka surat. Membahas tentang 99 nama-nama Allah. Dan cara kedua mengenal Allah yaitu melalui ayat-ayat Allah. Antara lain ayat-ayat Quran. Itu sebabnya kita tulis pula kitab tafsir. Semua kita tahu. Dan alhamdulillah semua kita pernah dan sudah pun miliki. Karena Al-Quran adalah kalamullah. Dan kalamullah itu adalah sifat bagi Allah. Jadi kita ingin mengajar para jemaah dengan cara yang betul dan tepat, atau dengan istilah lain secara sistematik, betul metodologinya,
betul manhajnya, kurikulumnya, dan kita ingin mengajar Islam secara profesional. Profesional. Ada sistem. Bukan hantam kromo. No. Bukan mengajar suka-suka hati. Ustaz harap para jemaah dapat memahami hakikat ini. Mengapa ini kita buat? Karena ada rasa sayang kepada jemaah semuanya. Tidak hanya ingin masuk syurga sendirian dan keluarga, tapi juga semua jamaah. Kalau boleh kita sama-sama masuk syurga. Allahu Akbar. Amin ya Rabbal Alamin. Kembali kepada Al-Wadud. Apa dalilnya ada nama Allah Al-Wadud? Tanya dalil dulu. Ini di antara ciri-ciri ustaz-ustazah yang profesional dalam mengajar agama. Dia mesti bawa dalil dulu. Supaya followers dan jemaahnya, audiennya, jangan anggap ini rekaan ustaz berkenaan. Allah yang cakap. Ustaz bawa 2 ayat di sini. Pertama, surat Hud, ayat 90. Yang kedua, surat Al-Buruj, ayat yang ke-14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wastaghfiru rabbakum summa tubu ilaih. Inna rabbi rahimun wadud. Inna rabbi rahimun wadud. Mohonlah ampunan kepada Tuhanmu. Kemudian bertobatlah kamu kepadanya. Sesungguhnya Allah Rahim, Maha Pengasih atau Maha Penyayang. Al-Wadud, dan Maha Pengasih. Maha Penyayang lagi Maha Pengasih. Hampir-hampir sama dengan makna Ar-Rahmanir Rahim. Wa huwal ghafurul wadud, dan dia yakni Allah Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Allahu Akbar. Dalam Maha Pengampun, Pengasih pula. Mengampun karena mereka banyak buat dosa, lalu mereka minta ampun pada Allah. Dan Allah kasih kepada orang yang minta ampun. Beza dengan kita. Kalau orang minta ampun, kadang-kadang kita ikuti dengan sifat pendendam. Tak habis-habis. Walaupun kita maafkan, kadang-kadang rasa benci masih ada. Allah tidak. Ini, orang-orang yang banyak buat dosa, pahami. Bukan saja nama Allah Al-Ghafur, Maha Pengampun, tapi juga Allah Al-Wadud. Allah sayang, Allah kasih kepada orang-orang yang minta ampun kepadanya. Betul tak? Memahami hakikat ini membuat kita jadi terdorong untuk, ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami. Okey. Sekarang kita berpindah. Sudah confirm, yakin nama Allah Al-Wadud. Mengapa yakin? Karena dalilnya ada. Tak ragu apa lagi. Allah yang cakap. Yang kedua, kita berpindah ingin tahu apa maknanya Al-Wadud.
Barangkali kita orang Malaysia masih ingat lagi dengan Aminah Wadud. Satu orang Amerika datang ke Malaysia mendakwa bahawa wanita boleh jadi imam untuk makmumnya laki-laki. Pahaman kita pula Ahli Sunnah wal Jamaah yang boleh mengimami, yang boleh jadi imam, wanita yang boleh jadi imam hanya jika seluruh makmumnya wanita. Beza dengan laki-laki. Laki-laki boleh jadi imam untuk laki-laki dan wanita. Laki-laki boleh jadi imam laki-laki saja. Laki-laki boleh jadi imam wanita saja. Atau jemaahnya makmum, boleh. Tapi wanita tidak boleh menjadi imam bagi jemaah lelaki. Kecuali kanak-kanak. Kan nama orang itu Aminah Wadud. Allahu Akbar. Namanya bukan main cantik. Aminah, wanita yang amanah. Tapi ternyata beliau tidak amanah dengan ajaran Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bapaknya Wadud. Wadud pula salah satu nama dari nama-nama Allah. Kita bukan bercakap tentang latar belakang Aminah Wadud, tapi tidak kaitkan nama Wadud itu. Rupanya Wadud ini atau Al-Wadud salah satu dari Al-Asma'ul Husna. Nah, apa dia makna Al-Wadud? Yang nanti akan muncul dari nama itu sifat mawaddah, widad, dan lain-lain dari akar kata yang sama. Menurut bahasa Al-Wadud termasuk ke dalam salah satu daripada siarul mubalaghah. Siar format atau bentuk mubalaghah bersangat-sangatan. Kalau wadud mengandung makna pengasih, jadi Al-Wadud membawa makna kasih sayang Allah itu bersangat-sangatan, berlebih-lebihan. Bukan hanya terhadap orang yang taat, tapi Allah juga kasih kepada orang-orang yang banyak buat dosa, lalu segera tobat kepadanya. Jadi Al-Wadud, karena ia adalah sirah mubalaghah, bentuk untuk menyatakan bersangatan, maka dia membawa makna kathirul wuddi, kasih yang banyak. Al-wuddu sama maknanya dengan al-mahabbah. Coba lihat, al-mahabbah itu cinta, sama dengan makna al-wud. Kasih, cinta, sayang, semua boleh. Jika dikatakan wadadtuhu, maka maknanya iza ahbabtuhu, apabila engkau mencintainya, maka kita boleh guna istilah wadattuhu. Aku cinta kepadanya, aku sayang kepadanya, aku kasih kepadanya. Barangkali kita biasa gunakan istilah uhibbuka, aku sayang padamu, I love you. Rupanya dalam bahasa Arab bukan uhibbuka, tetapi dia juga boleh menggunakan istilah wadadtuka. Maksudnya wahwa asfal hubbi wa altafuhu. Bila kita gunakan wadattuhu,
atau wadadtuka, dia membawa makna sayang yang paling murni dan paling lembut. Wadadtuka, kasih sayang yang sangat murni dan lembut. Al-Wadud ada dua makna. Ustaz terjemahkan saja dengan bahasa mudah. Satu dengan makna fa'il, yang kedua dengan makna maf'ul. Apa ini, Pak Ustaz, fa'il maf'ul? Okey. Al-Wadud membawa dua makna. Fa'il maknanya sebagai subjek, sebagai pokok, sebagai pelaksana sesuatu perbuatan, dan maf'ul pula sebagai objek yang dijadikan sasaran. Yang dijadikan sebagai pelengkap. Masih belum faham? Syariba, minum. Kata kerja minum. Kalau bentuknya syariba menjadi syaribun, itu objek. Maaf, itu subjek. Itu fa'il. Orang yang melakukan perbuatan minum. Itu subjek. Orang yang melakukan perbuatan minum. Bila dijadikan sebagai objek, bentuknya menjadi masyrub. Masyrub, sesuatu yang diminum. Bila Ustaz minum air, Ustaz dipanggil syaribun. Orang yang melakukan perbuatan minum. Syaribun. Betul tak Ustaz objek? Maaf. Betul tak Ustaz adalah subjek? Dalam bahasa Arab dipanggil fa'il. Air yang diminum dipanggil masyrub, yaitu sesuatu yang diminum, yaitu air. Mudah-mudahan kita faham. Rupanya al-wadud ini mengandung kedua-duanya, fa'il dan maf'ul. Bila wadud itu kembali kepada nama Allah sebagai subjek, fa'il, dia pengasih kepada umatnya, kepada hamba-hambanya. Dia pengasih. Dan dia juga sebagai maf'ul. Dia adalah zat yang dikasihi oleh hamba-hambanya. Dia dikasihi oleh semua. Jadi al-wadud, dia boleh membawa makna dia pengasih kepada kita. Dan yang kedua, dia menjadi objek, yaitu zat yang dikasihi oleh semua, yaitu kita semua kasih kepada Allah, sayang pada Allah, cinta pada Allah. Yang pertama, Allah cinta kepada makhluk itu sebagai subjek, dan makhluk juga sangat cinta kepada dia, yaitu kepada Allah. Dia menjadi objek. Ustaz kira kita sudah faham. Okey. Bila jumpa nama Allah Al-Wadud, dia membawa dua makna. Sama ada dia pelaku cinta kepada makhluknya, atau dia menjadi sasaran rasa cinta makhluk kepadanya. Yes. Okey, itu bila dilihat dari sudut bahasa. Adapun makna al-wadud menurut syarak atau menurut agama, di sini kita bawa tiga
makna al-wadud menurut pandangan agama. Pertama, dia mengasihi para walinya dengan memakrifatinya, dengan mengenalinya dan sifat-sifat yang indah. Allahu Akbar. Allah Al-Wadud, dia mengasihi para walinya. Ingat makna wali, orang yang dekat kepadanya. Dan ingat syarat untuk jadi wali Allah ada dua, iman dan taqwa. Kita boleh lihat dalil itu pada ayat 62-63 dari surat Yunus. Orang-orang yang beriman lagi bertakwa, merekalah wali-wali Allah. Tak kira lelaki, tak kira wanita. Kita berdoa, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam wali-wali Allah. Tidak jadi syarat untuk jadi wali Allah mesti dapat melakukan perkara-perkara luar biasa. Tak, tidak jadi syarat. Boleh terbang dengan permaidani, boleh berjalan di atas laut, tidak tenggelam, berjalan di dalam hujan, tidak basah. Tak, tidak jadi syarat. Syarat untuk jadi wali Allah, iman dan takwa. Takwa dengan makna buat suruhan Allah, jauhi larangan. Jadi kesan daripada kasih sayang Allah kepada walinya, kepada hamba-hambanya yang taat, beriman dan bertakwa. Lalu Allah Subhanahu wa taala ajar mereka supaya mereka kenal Allah melalui sifat-sifatnya yang indah, al-asmaul husna. Ini Ustaz hanya sebagai penyebab saja. Bukan Ustaz yang masukkan perasaan itu kepada bapa-bapa dan ibu-ibu. Bukan Ustaz yang masukkan ke dalam dada, hati para pemirsa sekalian. Bukan. Allah yang masuk. Ustaz penyebab saja. Ustaz tulis buku ini bertahun-tahun. Ustaz buat kelas online. Karena pentingnya subjek ini, Ustaz bukan hanya buat pada hari Rabu pagi, tapi Ustaz juga buat dalam kuliah subuh setiap Ahad. Bermula dari awal lagi. Mengingat betapa pentingnya. Yang memasukkan ke dalam jiwa, hati ibu-ibu dan bapa-bapa itu kerja Allah. Ustaz penyebab saja. Ustaz buat kelas ini, Ustaz tulis buku ini. Ternyata ada yang berminat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala beri kita sifat istiqamah. Apa keterangannya? Inilah jenis al-wadud yang paling agung dan paling tinggi. Masya Allah, rupanya kecenderungan dan pilihan ibu-ibu sangat tepat. Ingin mengenal nama Allah lebih dekat dengan cara yang betul. Dia merupakan jenis al-wadud yang paling tinggi dan paling agung. Al-wadud jenis ini khas untuk para walinya. Itu sebabnya bila ada perasaan suka dengan nama Allah Al-Asma'ul Husna, maknanya pada diri anda ada ciri-ciri wali Allah. Tak perlulah kita isytiharkan saya wali Allah, bukan. Allah kategori, Allah klasifikasi orang tersebut sebagai wali-walinya. Dan hamba-hambanya yang bertakwa, dialah yang menganugerahkan kepada mereka sebab-sebab yang mendorong mereka sangat sayang dan kasih kepada Allah.
Dialah yang mendorong. Mendorong mereka mempelajari Al-Asma'ul Husna. Al-Asma'ul Husna dan sifat-sifatnya yang maha agung. Sehingga menimbulkan rasa takut. Sehingga menimbulkan rasa kasih sayang kepada Allah. Melebihi daripada dulu. Sebelum kenal Al-Asma'ul Husna. Yang akhirnya membentuk ketaatan dan hati yang istiqamah. Berpegang teguh dengan dalil-dalil sama'iyah. Iaitu nas-nas atau nusus. Dalil-dalil aqliyah. Itu sebabnya. Mengapa kita dengan mudah dapat menerima kalau Ustaz kata, ikut Quran, ikut Sunnah. Di mana rahasianya? Galakan tersebut tidak mudah diterima. Kecuali orang yang sudah kenal Allah. Kecuali orang yang dah kenal Allah. Apa contohnya Pak Ustaz? Macam mana tak terima Al-Quran? Dalam Quran semuanya benar. Allah tak pernah salah. Macam mana tak terima hadis-hadis Nabi yang sahih? Nabi maksum. Jika ada pengetahuan tersebut dengan mudah, Pak Ustaz, sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taat. Mereka yang susah diajak kembali pada Quran dan Sunnah memberi isyarat yang mereka tidak tahu makna al-wadud. Dengan kata lain, mereka tidak kenal Allah dengan pengenalan yang sebenar, yang namanya ma'rifatullah. Tidak kenal Nabi Muhammad dengan pengenalan yang sebenar, yang dipanggil dengan ma'rifatun Nabi. Itu sebabnya untuk membina iman ini, pertama ma'rifatullah, yang kedua ma'rifatun Nabi. Orang tua-tua selalu sebut, tak kenal maka tak sayang. Tak kenal maka tak cinta. Tapi bila kita dah kenal seseorang, baru muncul rasa sayang dan rasa cinta yang bersangat-sangatan. Lebih-lebih lagi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, makna al-wadud menurut kacamata agama. Dia mengasihi orang-orang yang berdosa dengan kemaafannya dan rahmatnya. Itu buktinya. Dia mengasihi hamba-hambanya yang berdosa, lalu mendorong mereka agar bertobat kepadanya. Itu sebabnya kita selalu sebut, para perasuah, para penguasa yang suka menzalimi lawan politik, tobatlah sebelum mati. Jangan makin tua makin jadi. Tobatlah. Kembalilah ke pangkuan Allah. Itu imbauan daripada Allah. Itu yang para pendakwah harapkan dari pelaku-pelaku dosa. Tak kira mereka orang besar ke, mereka orang kecil, mereka pemimpin ke, mereka rakyat biasa, segeralah bertobat. Dialah yang menjadikan sebab-sebab dan jalan-jalan yang dengannya mereka layak mendapat ampunan dan kemaafan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara dalil betapa luasnya rahmat Allah. Ini ayatnya. Az-Zumar 53. Ustaz selalu baca ayat ini. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Innahu huwal ghafurur rahim. Katakan, hai Muhammad, hai hamba-hambaku yang bergelumang dosa, jangan sekali-kali kamu putus asa akan rahmat Allah. Jangan fras terhadap kasih sayang Allah. Lalu Allah sebut sebabnya. Karena Allah bersedia memaafkan semua dosa kamu. Sesungguhnya Dia Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini panggilan ilahi. Tapi syaitan senantiasa berusaha. Jangan tobat, jangan tobat. Kamu masih sehat lagi. Kamu masih handsome lagi. Nanti dekat-dekat mati saja tobat. Itu suara syaitan. Kalau nak dengar suara Allah, segera tobat. Jangan ditangguh. Sebab kematian boleh datang anytime. Sebab menurut keyakinan Ahlus Sunnah wal Jamaah, ada ketikanya pintu tobat itu ditutup, iaitu apabila naza', sakratul maut. Di antara bukti betapa kasih sayangnya Allah terhadap orang-orang yang bertobat dari kalangan hamba-hambanya yang berdosa, ini di antara buktinya. Apa kata Nabi? Dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Allahu asyaddu farhan bitaubati abdihi hina yatubu ilai. Rawahu Muslim. Allah sangat gembira dengan tobat hambanya ketika dia bertobat kepadanya. Allah happy bila ada orang yang berdosa kepadanya lalu tobat. Allah happy. Allah sangat suka. Allah gembira. Hadis sahih. Nah, yang ketiga, makna al-wadud. Dia mengasihi makhluk ciptaannya dengan menganugerahkan rezeki, kecukupan, nikmatnya yang nyata dan tersembunyi. Kasih sayang Allah kepada hambanya juga terbukti dengan menganugerahkan kepada mereka berbagai nikmat yang zahir dan yang batin. Badan sihat, jasmani sempurna, semua anggota, dengan menjamin kewujudannya. Begitu juga nikmat batin, dapat hidayah, dapat iman, tawakal, sabar, yang menjamin kewujudan dan kehidupan demi kemaslahatan mereka. Dengan berbagai nikmat tersebut, barulah sempurna urusan mereka. Allah bagi oksigen, lega bernafas. Allah bagi pakaian. Allah bagi tempat tinggal. Allah bagi kenderaan. Apakah yang bersifat dengan berbagai nikmat tersebut barulah sempurna urusan manusia? Apakah yang bersifat zuriat, ada anak, cucu, hajiat, maaf, apakah yang bersifat daruriyat, hajiat, kulliyat, yang dengan itu semua mereka mendapat petunjuk hidayah kepada iman dan Islam yang merupakan nikmat yang paling agung. Nikmat Allah ini ada namanya daruriyat, ada namanya hajiat, ada namanya kulliyat. Apa pula maknanya ini Pak Ustaz?
Matlamat kita dicipta oleh Allah adalah agar beribadat kepada Allah. Ingat itu dulu. Allah suruh kita beribadat padanya. Ayat 56 Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat padaku. Untuk beribadat pada Allah kita perlu tak berhajat tak kepada sesuatu? Nah, yang namanya daruriyat ini suatu kemestian. Diturunkannya Rasul, diutusnya Rasul untuk membimbing kita. Itu daruri. Daruri ini mesti. Sesuatu yang emergency. Oh, Nabi dah wafat. Lalu ada penerusnya yang dipanggil ulama. Dan ulama pun membawa macam ini bawa oleh Rasul. Bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi. Itu baru layak dikatakan ulama. Alhamdulillah. Lebih-lebih lagi kita yang hidup di kota dapat dengan sempurna. Ada yang pakar hadis, ada yang pakar akidah, ada yang pakar tafsir, ada yang pakar fiqh. Itu namanya daruriyah. Kita mesti belajar. Untuk beribadat mesti ada pakaian. Nah, alhamdulillah sekarang ini kita ada pakaian untuk menutup aurat. Itu menjadi suatu kemestian. Kita ada air untuk berwuduk. Kalau tidak ada air, kita ada tanah untuk tayamum. Kita tahu arah kiblat. Cuma keperluan manusia adanya daruriyat mesti memiliki itu. Pertama, ilmu, datangi guru. Yang kedua, perlu kepada pakaian, kepada ilmu tentang arah kiblat. Ada anugerah ilahi dalam bentuk kuliat. Kuliat maknanya secara menyeluruh. Allah anugerahkan kita kesihatan, diberi oksigen supaya dapat beribadat dengan lega. Allahu Akbar. Banyak. Bila kita tidak bahas secara detail, dia jadi panjang. Cuma cukuplah. Daruriyat, hajiat, kuliat itu semua berkaitan dengan apa yang manusia perlukan. Betul tak? Keperluan manusia telah Allah supply segala-galanya. Tapi sayangnya, makin orang itu hidup senang dan kaya raya, ada yang semakin degil dan makin durhaka pada Allah. Itu yang dipanggil dengan kufur nikmat. Mudah-mudahan kita terhindar daripada kufur nikmat. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam orang yang mensyukuri nikmat, pandai menggunakan nikmat Allah pada tempatnya. Dengan berbagai nikmat tersebut barulah sempurna urusan mereka, apakah yang bersifat daruriyat, hajiat, kuliat, yang dengan itu semua mereka mendapat petunjuk hidayah kepada iman dan Islam yang merupakan nikmat yang paling agung. Antara lain adanya PKP. Dengan adanya PKP ada kelas online. Kalau dulu Abdullah Yassin barangkali tidak dikenal oleh orang Singapura,
tidak dikenal oleh orang Brunei, tak dikenal oleh orang Sarawak, Sabah, sebab hanya sekitar Lembah Kelang saja. Sesekali ke Singapura. Tapi dengan adanya PKP, orang dari London, orang dari Australia, orang daripada Washington, orang dari Korea, orang dari Qatar, boleh dengar. Ini semua kemudahan yang diberi oleh Allah Azza wa Jalla. Okey. Setelah kita bahas makna sebenar daripada Al-Wadud, sekarang kita ingin tengok pula apa dia kehebatan Al-Wadud. Di antara kehebatan nama Allah Al-Wadud, pertama, nama ini menunjukkan sifat kasih sayang Allah yang dinyatakan oleh Al-Quran dan As-Sunnah. Dia adalah sifat fi'liyah, iaitu dia cinta berdasarkan kehendaknya. Dia akan cinta kepada orang yang dia kehendaki untuk dia cintai, dan dia juga berkehendak untuk tidak cinta kepada seseorang. Dalam sifat ini tersirat sifat Allah yang lain, yaitu ihsan, berbuat kebaikan. Bukan saja ihsan, as-sawab, memberi pahala. Al-in'am, memberi nikmat. Al-ikram, Allah muliakan. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang layak mendapat ihsan Allah, kebaikan Allah. Sawab minallah, pahala dari Allah. Al-in'am, nikmat daripada Allah. Al-ikram, kemuliaan dari Allah. Semua itu jangan lupa, dia bukan hanya sekedar subutiyah fi'liyah, iaitu sifat Allah yang berkaitan dengan kehendaknya, tapi untuk menjemput kehendaknya yang baik-baik tersebut, ihsannya, sawabnya, ikramnya, in'amnya, mesti dijemput. Itu sebabnya Al-Wadud ini ada tambahan satu lagi. Apa dia? Ikhtiyariyah. Subutiyah, fi'liyah, ikhtiyariyah. Betul Allah sangat pengasih. Dia kasih kepada seseorang berdasarkan kehendaknya. Tapi kehendaknya mengasihi seseorang perlu dijemput oleh orang tersebut. Itu sebabnya dipanggil dengan ikhtiyariyah. Setiap kita mesti berikhtiar. Ikhtiar dengan makna berusaha agar jadi orang yang layak mendapat kasih Allah. Salat jangan lupa, puasa jangan lupa, zakat jangan lupa, taat pada suami jangan lupa. Kewajiban menyara dan melayan, bergaul dengan isteri dengan baik. Ihsan pada ibu bapa. Ikuti majlis ilmu. Itu semua ikhtiar-ikhtiar atau usaha-usaha untuk mengundang sifat kasih sayang Allah Al-Wadud. Dia tidak datang sendiri. Sebabnya kita perlu belajar kaedah Al-Asma'ul Husna. Yang kedua, kesayangan seorang hamba kepada Tuhannya adalah anugerah daripada Allah dan ihsannya. Sebabnya kalau kita ada rasa sayang sangat pada Allah, melebihi dari segala-galanya, itu adalah anugerah ilahi. Pemberian daripada Allah. Ya, bukan daya dan usaha mereka sendiri, bukan.
Usaha memang perlu, tapi usaha manusia bukan penentu. Sebab ada kaedah dalam hadis Nabi, Masya Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Apa yang Allah kehendaki pasti terjadi, dan apa saja yang Allah tidak kehendaki tak akan terjadi. Berusaha macam mana pun, kalau Allah kata kamu tidak layak, kamu tak akan dapat. Kehendak Allah paling menentukan. Itu sebabnya kita selalu minta ihdinas siratal mustaqim. Kita dah jelas dengan panjang lebar semalam. Yang ketiga, Allah menjadikan kasih sayang sebagai salah satu tanda keesaannya dalam uluhiyahnya dan betapa sempurna rahmatnya dalam hubungan suami istri. Suami istri. Itu sebabnya Allah gunakan istilah litaskunu ilaiha, supaya kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya. Ini faedahnya Allah cipta wanita selain laki-laki. Malaikat pernah bertanya kepada Adam, Adam di dalam syurga pada asalnya sendirian, sebatang kara. Lalu beliau ada keinginan untuk mendapat pasangan karena sunyi sendirian. Lalu Allah cipta Hawa sebagai pasangan. Malaikat tanya, wahai Adam, untuk apa adanya wanita itu? Nabi Adam jawab, supaya aku merasa tenang dan tenteram hidup bersama dia. Ini yang diisyaratkan oleh ayat. Supaya kamu, hei para suami, merasa tenang, tenteram hidup bersamanya. Sebabnya ingat ibu-ibu sekalian, adanya pasangan ini bukan hanya laki-laki mendapat sepatutnya ketenangan dengan adanya istri, istri juga baru mendapat ketenangan bila ada suami. Itu sebabnya pasangan jangan buat perkara yang hanya memeningkan kepala pasangan. Itu bercanggah dengan matlamat adanya laki-laki dan wanita dicipta oleh Allah. Isteri dapat lelaki sebagai pasangannya supaya dia boleh hidup tenang dan tenteram, sebab sudah menjadi fitrah naluri. Lelaki perlu kepada wanita, wanita perlu kepada laki-laki. Apalagi untuk mendapat zuriat. Apalagi masing-masing mereka ada nafsu seks. Kepada siapa mau disalurkan kalau tidak kepada isteri yang sah. Sekali lagi, wanita sebagai isteri jangan suka memeningkan kepala suami sehingga suami terpaksa rasuah untuk memberi kesenangan, kemewahan hidup. Suami juga jangan sampai membuat isteri susah dengan tidak menyara kehidupan mereka dan ahli keluarga, sebab menyara itu kewajiban kamu, bukan hanya kerja memarahi dan membelasah. Maaf, Ustaz tidak tuduh siapa-siapa, tapi perkara itu kadang-kadang terjadi dalam masyarakat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Begitulah seterusnya. Kita teruskan saja. Jika disebut bergandengan Al-Wadud dengan Al-Ghafur atau Al-Wadud dengan Ar-Rahim, semua membawa makna yang berkaitan. Allah bukan saja Maha Pengasih, tapi Dia juga Maha Penyayang. Al-Wadud dengan Ar-Rahim.
Allah bukan saja Maha Pengasih, tapi Dia juga Maha Pengampun. Allah SWT berfirman, Innallaha yuhibbul at-tawwabin. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah suka kepada orang yang bertobat kepadanya. Dan Allah juga suka kepada orang yang mensucikan dirinya. Bukan suci zahir saja, suci batin daripada syirik, khurafat, hasad, dengki, riya, ujub, takabur, mesti bersihkan. Itu sebabnya Allah berfirman, hari kiamat adalah hari yang tidak ada guna lagi harta dan anak. Illa man atallaha biqalbin salim. Kecuali orang yang mendatangi Allah dengan membawa hati yang selamat. Selamat dari segala bentuk penyakit. InsyaAllah dengan kita mempelajari satu demi satu nama-nama Allah, kita akan selalu jaga kita punya hati. Terutama sekali daripada syirik. Sama ada syirik besar atau syirik kecil. Takabur, sombong, riya, ujub. Petunjuk nama Allah, ini kita dah sebut tadi, bahwa Al-Wadud itu, dia adalah subutiyah fi'liyah, yang ada kaitan dengan Al-Masyi'ah, iaitu kehendak Allah. Cuma kita tambah tadi, bukan saja subutiyah fi'liyah, yang ada kaitan dengan kehendak Allah, siapa yang dia ingin kasihi, dan siapa pula yang dia tidak berkehendak mengasihi, itu hak Allah. Namun demikian kita tambah tadi dengan ikhtiariyah. Semua itu perlu kita ikhtiar. Kita usaha. Hidayah tidak akan datang dengan sendirinya tanpa usaha. Lihat ayat terakhir dari surat Al-Ankabut. Apa kata Allah? Alladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, pasti kami akan tunjuk mereka jalan-jalan kami itu. Allah janji, pasti kami akan tunjuk. Tapi apa syaratnya? Mesti sungguh-sungguh pada jalan Allah. Antara lain, belajar agama dengan mengetahui dalil. Baru yakin. Dan yang terakhir, sebelum kita jawab beberapa soalan dan doa, kita akhiri dengan kesan positif bila kita sudah memahami nama Allah Al-Wadud. Nah, tepat 1 jam kita sudah bercakap tentang makna Al-Wadud, dalilnya, maknanya. Jika ia disebut secara bergandengan, kehebatan Al-Wadud, kita sudah bahas. Nah, sekarang apa kesannya setelah 1 jam mendengar? Pertama sekali, tidak boleh tidak mesti ada kesan itu dalam diri kita masing-masing. Diri ustaz, diri bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa. Apa dia Pak Ustaz? Dia akan senantiasa memohon dengan nama Allah Al-Wadud. Sebagai mana doa yang selalu dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak semestinya doa ini. Boleh juga doa-doa yang lain. Tapi sebagai contoh, ini doa yang bagus untuk kita amalkan sebab dia sahih dari Nabi,
riwayat Imam Tirmizi. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami atau Tuhanku, wa as'aluka hubbak, aku mohon kasih sayangmu. Ingat ya, al-wud tadi sama dengan al-hub. Al-wud sama dengan al-mahabbah. Allahumma wa as'aluka hubbak. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau cinta kepadamu. Wa hubba man yuhibbuk. Dan aku juga mohon cinta kepada siapa saja yang cinta kepadamu. Wa hubba amalin yuqarribuni ilai hubbi. Aku mohon ya Allah, kiranya Engkau beri aku cinta kepada suatu amalan yang boleh mendekatkan diriku kepada cinta kepadamu. Suka salat, bukan saja wajib, juga sunat, rawatib, duha, tahajud, witir. Itu semua amal-amal yang boleh mendekatkan kita kepada meraih cinta Allah. Wakaf, infak, sedekah, puasa, baca Quran, zikir-zikir yang datang dari Nabi, attend kelas, majlis ilmu seumpama ini, semuanya akan mendatangkan atau melayakkan kita mendapat kasih sayang Allah. Yes, itu maknanya. Begitu juga doa lain, Allahumma rzuqni hubbak. Ya Allah, berilah aku, anugerahkanlah kepada aku cinta kepadamu ya Allah. Wa hubba man yanfa'uni hubbuhu 'indak. Dan kecintaan kepada orang-orang yang cintanya berguna di sisimu. Kami cinta kepada guru kami ya Allah, yang membimbing kami sehingga kami memiliki iman yang betul tanpa bercampur syirik. Kami sayang pada guru-guru kami ya Allah, karena merekalah yang mengajar kami supaya kami beribadat kepadamu dengan cara betul sebagaimana yang diajar oleh Nabi. Yes, itu maksudnya. Allah marzuqni hubbak. Ya Allah, anugerahkan kepadaku cinta kepadamu. Itu yang pertama. Wa hubba man yanfa'uni hubbuhu 'indak. Dan kecintaan kepada orang-orang yang cintanya berguna di sisimu. Cinta, sayang kepada orang-orang yang membimbing kita. Tak kiralah siapa guru kita. Yang kedua, terakhir, dia akan senantiasa berusaha dan berikhtiar melalui sebab-sebab yang membolehkan dia layak dan berhak memperoleh kasih sayang Allah. Nah, kena usaha. Apakah melalui ucapan atau perbuatan? Astaghfirullahalazim, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Baca Al-Quran. Atau perbuatan, salat, puasa, zakat, haji, infak, silaturahim, memberi orang lain makan. Semua perbuatan-perbuatan itu akan mendapat balasan kasih sayang daripada Allah. Dan usaha yang paling tinggi derajatnya dalam perkara ini ialah, apa dia usaha yang paling tinggi? Mentaati Allah dan Rasul. Di antara dalilnya ialah firman Allah. Ini dia. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum
wallahu ghafurur rahim. Katakan, hai Muhammad, kepada orang-orang kafir, terutama Yahudi dan Nasrani, sekiranya kamu benar-benar kasihkan Allah, kamu mesti ikut aku, kata Nabi. Dengan kamu ikut ajaranku, baru kamu layak mendapat kasih sayang Allah dan ampunan daripada Allah. Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ayat ini turun sempena sikap Yahudi Madinah yang mendakwa, "Hei Muhammad, kau kira kau sajakah yang sayangkan Allah? Kami juga sayang Allah," kata Yahudi. Tapi sayangnya in the same time, ajaran Nabi Muhammad mereka tidak mau ikut. Turun ayat ini. Itu sebabnya kata ulama tafsir, ayat ini, Ali Imran 31 ini, dipanggil juga dengan ayatut tahadda. Bukan ayat tak ada, bukan. Ayatut tahadda, tahadda. Ayat mencabar. Allah suruh Nabi cabar orang Yahudi Madinah. Jika kamu benar-benar kasihkan pada Allah, kamu mesti ikut aku. Itu dicabar. Tapi ingat kaedah dalam ilmu tafsir. Al-ibrah bi umumil alfaz, la bi khususil asbab. Pengajaran dalam Quran bukan pengajaran dalam Quran seumum lafaznya. Ia bukan khas untuk orang yang karenanya ayat itu diturunkan. Jadi ayat ini bukan untuk Yahudi Madinah saja, tapi am, termasuk umat Islam. Janganlah mendakwa kasih sayang Allah apabila Nabi, sunnah Nabi tidak diikuti. Oh, itu angan-angan kosong. Bukan main cinta pada Rasul bila datang bulan Rabiul Awal. Inilah buat. Tapi hanya hari itu saja, atau sebulan itu saja. Kemudian sunnah Nabi ditolak. Kita mesti ikut Nabi bukan setahun sekali, setiap hari. Macam mana cara nak masuk tandas, keluar tandas, macam mana begini, macam mana begini. Semuanya dalam bab ibadat ya, ikut cara Nabi. Baru kita layak mendapat bukan saja kasih sayang Allah, juga ampunan daripada Allah. Terakhir, barang siapa yang mengikuti apa yang dibawa oleh Rasulullah, dan dia benar dalam mengikutinya. Pastikan itu betul-betul sahih dari Nabi. Dia ikut. Walaupun apa orang cakap. Itulah orang yang mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala, dan selanjutnya Allah mencintainya dan mengampuni dosa-dosanya. Dan selanjutnya dia tidak akan mencintai sesiapa pun yang menentang Allah dan Rasulnya. Walaupun orang yang menentang itu dari kalangan keluarganya sendiri. Allah Subhanahu wa taala berfirman untuk mengakhiri ceramah ini, coba dengar Al-Mujadilah ayat 22. La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man haddallaha wa rasulahu walau kanu aba'ahum wa abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum. Kami tidak akan mendapati kaum yang beriman kepada Allah dan hari akhirat mereka saling kasih sayang dengan orang-orang yang menentang Allah dan Rasul-Nya. Sekalipun orang-orang itu bapa-bapa mereka, anak-anak mereka, saudara mara dan keluarga mereka. Walau kalau orang itu menentang Quran dan sunnah Nabi, kita tidak akan sayang pada mereka. Sebaliknya, kita akan sayang pada orang yang mengajak kita kembali pada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, berikutnya Ustaz coba menjawab pertanyaan semampu yang boleh.
Ada 4 pertanyaan di sini. Ustaz jawab singkat saja. Pak Ustaz, saya bertugas di suatu syarikat. Masa kerjanya antara jam 8 hingga jam 1. 8-1. Pertanyaannya, saya ingin buat salat duha. Boleh tak saya salat duha sambil duduk di atas kursi? Hadirin dan hadirat, biasanya walaupun kita kerja 8 hingga 1, memang untuk salat duha tak bolehlah, dah luput masanya. Nama pun duha. Tapi sudah mendapat restu daripada syarikat. Dalam masa itu, sekitar jam 10, 10.30, biasanya kita dibenarkan untuk breakfast, untuk minum teh ke atau rehat. Bolehlah manfaatkan sedikit masa itu untuk salat duha. Namun demikian, kalaulah itu tidak jadi masalah dalam syarikat tersebut, tapi dihalang, sedangkan kita juga mau buat salat duha, no problem. Sambil duduk-duduk, lalu kita hadapkan ke arah kiblat sambil duduk di atas kursi, buat salat duha 2 rakaat atau 4 rakaat 2 kali salam. Tak makan masa lebih daripada 10 minit pun. Kadang-kadang 6 minit saja. 3 minit, 3 minit. Cukup baca surat Al-Fatihah saja, kalau tak mau terlalu lama. Macam mana Pak Ustaz dengan salat duduk? Nah, perlu difahami. Qiyam ni, berdiri tegak, dia hanya rukun untuk salat fardu. Zuhur, asar, maghrib, isyak, subuh. Salat Jumaat. Dan qiyam berdiri tegak ini tidak jadi rukun untuk salat sunat. Dia hanya sunat saja berdiri. Tahajud boleh duduk walaupun kita mampu berdiri. Cuma dapat setengah markah. Kecuali bagi orang yang tidak mampu berdiri, sakit lutut, lalu dia duduk, dia dapat full markah. Jadi ringkasnya untuk soalan pertama ini, untuk salat duha boleh dalam keadaan duduk. Wallahu a'lam. Yang kedua, kata penanya, tawaf ada 3. Tawaf qudum, tawaf ifadah, tawaf haji, dan tawaf wida, selamat tinggal. Tawaf qudum, tawaf selamat datang. Tawaf wida, tawaf selamat tinggal. Tawaf ifadah, tawaf haji. Sebenarnya tawaf bukan hanya 3. Ada lagi yang namanya tawaf umrah. Ada lagi yang namanya tawaf sunat. Kita boleh masuk Masjid Al-Haram langsung tawaf sebagai pengganti tahiyatul masjid. Itu yang paling afdal. Cuma yang ditanya bukan itu. Itu tambahan Ustaz saja. Setelah tawaf, tiba-tiba datang haid. Perlukah dia salat sunat
sesudah tawaf. Hadirin dan hadirat, bila tawaf ini 7 pusingan mengelilingi Kaabah, disunatkan setelah tawaf awak salat sunat di belakang makam Ibrahim atau di mana-mana. Kalau crowd di mana-mana asal dalam Masjidil Haram boleh. Namanya salat sunat sesudah tawaf. Bila dia datang haid setelah tawaf, perlu tak dia salat sunat sesudah tawaf? Tak boleh. Bila ditanya mengapa, salat kan mesti berwuduk. Sabda Nabi, tidak sah salat tanpa wuduk. Apalagi orang yang haid tak boleh salat. Tapi ingat ya, kewajiban mesti ada wuduk ni bukan salat saja. Tawaf mesti ada wuduk. Beza dengan sa'i. Mundan mandir Safa Marwah itu tidak menjadi rukun. Kalau berwuduk lagi bagus. Orang haid pun boleh tawaf. Maaf, orang haid pun boleh sa'i. Sebab sa'i tidak diwajibkan. Tidak menjadi rukun, mesti suci. Mesti berwuduk. Tapi salat, tak kira salat fardu ke salat sunat. Begitu juga tawaf. Tawaf qudub ke tawaf ifadah, tawaf wida, tawaf tahiyatul masjid, mesti ada wuduk. Okey, itu jawaban dia. Yang ketiga, apa hukum Pak Ustaz puasa sunat setelah pertengahan Sya'ban? Ini hari ini, esok sudah pertengahan Sya'ban yang dipanggil dengan nisfu Sya'ban. Saya selalu dengar ustazah atau ustaz melarang puasa lagi setelah nisfu Sya'ban. Nisfu maknanya pertengahan Sya'ban. Tapi tidak membawa dalil, Pak Ustaz. Sedangkan dia tidak berpuasa sebelum pertengahan Sya'ban. Hadirin dan hadirat, sedikit pencerahan dalam perkara ini. Nabi SAW bersabda dari Aisyah radhiyallahu anha, tidak ada puasa sepenuh bulan yang dilakukan oleh Nabi kecuali Ramadan. Itu sepenuh bulan. Tidak ada puasa sunat yang paling banyak Nabi lakukan. Puasa sunat ya, tidak ada puasa sunat yang Nabi lakukan paling banyak kecuali dalam bulan Sya'ban. Maknanya dalam bulan Sya'ban jangan sebulan. Malah ada hadis Nabi, bila kamu puasa sunat dalam bulan Sya'ban, bila kamu puasa sunat dalam bulan Sya'ban, bila dah sampai pertengahan Sya'ban, kamu jangan puasa lagi. Kamu jangan puasa lagi bila dah sampai pertengahan Sya'ban. Hadis Nabi. Namun demikian ulama fiqh, fuqaha mensyarah hadis ini dengan mengatakan, dikecualikan larangan itu tidak terkena kepada orang yang andai kata qada Ramadannya belum habis, boleh dia puasa qada walaupun setelah nisfu Sya'ban. Yang pertama, puasa qada, bayar. Yang kedua, andai kata sudah menjadi kebiasaannya tak pernah tinggal puasa Senin Kamis. Nah, special untuk orang macam itu, dia boleh teruskan puasa sunat Senin dan Kamis.
Malah ada larangan dari Nabi. Apabila penghujung bulan Sya'ban, jangan kamu berpuasa lagi. 29 malam 30, biasanya tengok anak bulan. Kalau tidak nampak anak bulan, bermakna esok 30 Sya'ban. Itu maksudnya. Bila nampak anak bulan, bermakna esok 1 Ramadan. Bila hari terakhir dalam bulan Sya'ban, lihat anak bulan, kata Nabi, jangan kamu berpuasa lagi. Sebab hari tersebut dikatakan hari syak. Syak, sangkaan, ada kemungkinan esok 30 Sya'ban, ada kemungkinan pula esok 1 Ramadan di tempat yang lain. Namun demikian, andai kata keesokan harinya 30 Sya'ban, yang ada kemungkinan setengah-setengah tempat nampak anak bulan jadi 1 Ramadan, tempat tersebut tidak nampak anak bulan, masih boleh lagi puasa keesokan harinya 30 Sya'ban bagi orang yang biasa puasa Senin dan Kamis. Andai kata 30 Sya'ban itu jatuh pada hari Senin atau Kamis. Tapi bagi orang yang tidak biasa, sebaiknya jangan puasa. Ustaz ulang sekali lagi, memang ada larangan dari Nabi, ada dalilnya. Apabila dah sampai pertengahan Sya'ban, jangan kamu berpuasa lagi. Tapi larangan itu bukanlah secara mutlak. Bagi orang yang qadaknya belum selesai, dia boleh teruskan dengan qadaknya. Bagi orang yang biasa puasa sunat Senin Kamis, dia boleh teruskan kebiasaan yang baik itu. Bagi mereka dikecualikan. Ini pandangan ulama fiqh. Nah, yang terakhir, Pak Ustaz, ini pertanyaan datang pagi tadi. Assalamualaikum Pak Ustaz. Jiran saya seorang Muslim. Alhamdulillah. Saya beri salam, Assalamualaikum. Beliau cuma mengangguk dan senyum. Mengangguk dan senyum. Saya anggap mungkin dia tidak mendengar salam saya. Lalu saya memberi salam kali kedua. Tetapi tetap mengangguk dan senyum saja. Padahal dia Muslim. Bolehkah jika sekiranya salam dijawab dalam hati? Apa hukumnya, Pak Ustaz? Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Karim, "Fa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha." Apabila kamu diberi penghormatan, maka jawablah penghormatan orang kepadamu itu dengan lebih baik. Jawab dengan lebih baik. Atau jawab dengan jawaban yang serupa. Hadis tersebut ditafsirkan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat ya, tafsir Quran ada beberapa klasifikasi, ada beberapa kategori. Tafsir Quran yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran, sebagaimana penjelasan kita tentang Siratal Mustaqim. Tafsir yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh Nabi, seperti pertanyaan sahabat, apa makna ghairil maghdubi alaihim waladdallin? Kita minta supaya dilindungi, dijauhi daripada orang-orang yang dimurkai Allah. Nabi jawab, orang yang murkai Allah itu Yahudi atau memiliki sifat Yahudi. Ad-dallin, orang sesat.
Nabi tafsirkan orang sesat itu Nasrani karena banyak beramal tapi tanpa ilmu. Okey. Yang ketiga, aqwalus sahabah. Perkataan-perkataan sahabat. Sebab sahabat adalah murid Nabi. Seperti Abu Bakar Siddiq, Umar, Utsman, Ali, sebagaimana kita tafsirkan dalam tentang Siratal Mustaqim. Itu sebabnya Ustaz lupa semalam sebut tentang orang yang mengatakan boleh zikir hu ha hi hu. Dari Nabi tak ada, dari Abu Bakar tak ada, dari Umar tak ada, Utsman tak ada. Lalu kita tinggalkan itu. Daripada orang yang tidak pernah mendapat rekomen dari Nabi. Itu yang kita ikuti, zikir ha hu hi. Karena tak faham derajat tafsir Quran itu, tafsir siapa yang paling tinggi. Bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran, itu yang paling tinggi. Yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh Nabi. Sebab Nabi dapat bimbingan ilahi. Atau tafsir yang ditafsirkan oleh sahabat-sahabat Nabi. Sebab mereka murid Nabi. Ustaz teruskan. Ayat tadi ditafsirkan oleh Nabi. Apabila kamu diberi penghormatan, hendaklah kamu jawab penghormatan itu dengan lebih baik. Atau jawablah yang sama. Ditafsirkan oleh Nabi. Ini memberi makna, bila seseorang memberi kamu salam, Assalamualaikum, fahayyu, hendaklah kamu jawab salam orang itu dengan Waalaikumsalam warahmatullah. Itu maknanya tambahan warahmatullah itu lebih baik. Atau jawab saja sama dengan jawabannya. Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atau Waalaikumsalam warahmatullah. Kata Nabi, jawab, bukan dalam hati. Oleh sebab itu, bila orang beri salam, kita diam saja. Kononnya, kita dah jawab dalam hati, tidak memenuhi syarat daripada, ingat hadirin dan hadirat, dalam agama, banyak yang masih lagi belum faham. Memberi salam itu sunat. Bila jumpa, memberi salam itu sunat. Tapi menjawabnya wajib. Menjawabnya wajib. Dan menjawab tidak cukup dalam hati saja. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan ini adalah jugalah manfaatnya. Demikian 4 soalan kita jawab pada pagi ini. Semua mudah-mudahan berguna. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada pagi ini kami telah mendapat pencerahan atau pendedahan tentang nama-Mu Al-Wadud, yang maknanya Maha Pengasih. Oleh sebab itu, Engkau masukkanlah rasa kasih sayang kami terhadap-Mu, sebab Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ya Allah, kami ingin memohon kepada Engkau sebagaimana yang dipohonkan oleh Rasul-Mu.
Allahumma wa nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Ya Allah, kami memohon kepadamu kecintaan dan kami mohon kepadamu kecintaan orang-orang yang cinta kepadamu dan mencintai amalan yang dapat mendekatkan kami kepada cintamu. Allah berzuqna hubbak wa hubba man yanfa'una hubbuhu indak. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami kecintaan kepadamu dan kecintaan kepada orang yang cinta, yang cintanya berguna di sisimu. Birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, jadikanlah kami menjadi orang yang saling sayang menyayangi. Lebih-lebih lagi terhadap orang-orang yang taat kepadamu. Orang-orang yang cinta dan sayang kepadamu. Masukkanlah rasa sayang kami kepada mereka. Sebagaimana kami juga harap agar mereka yang cinta kepadamu sayang kepada kami. Supaya kami sama-sama layak mendapat syurgamu di akhirat nanti. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, anugerahkanlah kami dengan husnul khatimah, akhir dalam keadaan baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan bukan sebaliknya su'ul khatimah. Kami mohon dilindungi ya Allah daripada mendapat su'ul khatimah, akhir yang tidak baik, yang mungkin karena mati dalam keadaan masih lagi ada syirik, masih lagi banyak maksiat. Mohon pelindungan-Mu ya Allah. Allahumma in kunta katabtana ashqiya famhuna waktubna su'ada. Ya Allah, andai kata Engkau telah tulis di dalam Lauh Mahfuz kami akan jadi orang yang merana dan menderita. Kami mohon ya Allah, kiranya Engkau hapuskanlah takdir tersebut dan ganti agar kami jadi orang yang bahagia. Birahmatika ya arhamar rahimin, sebab Engkau Maha berkuasa. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.